Aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, ngingsah pinaka pahan upacara sané katahnyané ritatkala kramané pacang ngamargiang ngenteg linggih miwah karya padudusan. Upacara puniki madué tetujon nyuciang sajeroning sarwa prani upacara utawi palinggih pinaka linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ngingsah, katahnyané kamargiang krama désa sané wusan nglaksanayang pawangunan palinggih pura, sajeroning nyuciang palinggih inucap, kamargiang upacara nektek miwah ngingsah, pinaka dudonan pamargin upacara melaspas. Dudonan pamargin upacara pamelaspasan prasida kalaksanayang malarapan antuk panyokong samian krama. Upacara puniki kapuput Ida Sulinggih, malarapan pamargi upacara inucap, samian wewidangan kaaptiang prasida nincapang pawangunan ring genah suci sakadi pura, pinaka sarana nincapang srada bakti krama Hindu. Upacara ngingsah pinaka édan karya mamungkah, ngenteg linggih, padudusan agung tawur agung, nglintangin panyucian sahananing piranti-piranti sané kaanggén upakara sajeroning sarwa prani sané jagi kasuciang puniki, mangda sida suci nirmala rikalaning nabdabin sajeroning karya ring sajeroning pantaraning bebanten sané wénten. Parikrama puniki pinaka dudonan upacara yadnya sané matetujon nglungsur panugrahan, tuntunan miwah panyayub mangda upacara padudusan agung prasida mamargi antar sakadi pangaptin krama. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, upacara mapapada madué tetujon antuk nyuciang samian sarana upakara sané jagi katur majeng Ida Betara Betari. Upacara mapapada taler matetujon nyuciang samian wewalungan sané jagi kaanggén panegep upakara. Wewalungan sané kaanggén katahnyané sakadi kebo, bawi, penyu, ayam, bébék, wiadin wewalungan sané tiosan. Mapapada inggih punika mapralina sarwa wewalungan sané kaanggén ring upacara sakadi kebo, kambing, angsa, pitik, penyu, ayam, taru bakar, miwah sarwa don, miwah sané lianan. Sajeroning sarana mapapada puniki taler kaanggén ring pamargin-pamargin puncak karya. Mapapada madué tetujon nyuciang samian sarana upakara sané jagi katur majeng Ida Betara Betari. Upacara mapapada madué tetujon nyuciang samian wewalungan sané jagi kaanggén panegep upakara. Wewalungan sané kaanggén minakadi kebo, bawi, penyu, ayam, bébék, wiadin wewalungan sané tiosan. Pamargin upacara mapapada kapuput antuk Ida Sulinggih. Mapapada samertinnyané nyuciang wewalungan sané pacang kaanggén sajeroning pula pali upakara. Wewalungan inucap kapédang ngilehin pura, tetujonnyané mangda wewalungan inucap pacang numitis malih tur kahanannyané becik. Wewalungan sané katurang sajeroning pula pali upakara inggih punika beburon sajabaning makudang-kudang asil gumi lianan. Juliana, Bali TV. Indik yowana madué jiwa wirausaha. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Lo, lo. Wah, Nyai bengong, Len. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, rogen. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, né ba takdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, mula aku Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, né pijitang lu. Sakit kaki awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di rumah matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodak, awaké sing ngidang wak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Eh, semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi presiden. Cuma suba lagi sih, pijitang awaké. Né kéné ba, kéné-kéné né awaké makatang, awaké ba majati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetannya né lo. Né sing ya pijetan awaké jaan beli, lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semangat tuh kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, beseken beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ngerti khasiat lengisin. Apa deh khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada beli. Nak liu khasiatné né beli wati nak nganggon minyak ganapati adané beli meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Engké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jadi awaké ba séhat. Jadi awaké mesti Nyai di kamar ini. Méh, aku sing nyak. Sing nyak, Nyai, awaké ba seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Pamiarsa, generasi Z utawi Gen Z kasengguh pinaka generasi sané kreatif, inovatif, tur purun nampénin risiko. Yowana inucap sané nglimbak ring tengahing era digital tur waged ring sajeroning nganggén teknologi informasi. Punika sané ngawinang akéh yowanané sané madué jiwa wirausaha. Sayan nglimbaknyané teknologi saha parilaksana konsumen, galah pungkuran wirausaha Gen Z kakantenang becik. Yowanané madué selah ageng ring sajeroning nglimbakang inovasi, tur mungkah selah pamargi ring sajeroning nampénin alikan jagat. Punika mawinan Gen Z sida embas dados generasi sané sukses, tur mawasana ring baga wirausaha, sapisanan dados imba majeng generasi sané lianan, antuk ngwantu ngwéntenin selah pakaryan saha nincapang perekonomian. Selaku wirausaha muda kalangan Gen Z di era saat ini, itu merupakan peluang yang sangat bagus sekali, yang mana kita bisa memberikan dampak perekonomian, terus kita bisa memberikan peluang lapangan pekerjaan, dan kita bisa memberikan wadah bagi ide-ide kreatif kita, terutama generasi muda saat ini yang memiliki banyak sekali ide. Di saat ini itu sudah tidak perlu takut lagi untuk memulai suatu usaha, karena dengan kemajuan teknologi yang ada, kita dapat belajar sekaligus kita mulai mencoba peluang usaha yang ingin kita ciptakan. So, dari saya, untuk generasi muda, janganlah takut untuk memulai, karena gagal bukan berarti kita selesai segalanya, tapi gagal itu merupakan proses kita untuk bisa mencapai apa yang kita tujuankan. Gen Z madué sawatara karakteristik sané ngawinang ipun becik nglimbak tur embas dados wirausaha sukses, inggih punika kreatif saha inovatif, waged ring teknologi informasi komunikasi, tur maning madué jaringan sosial sané becik. Devi, Bali TV. Indik TPS Sadu kapiambeng pemasaran, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Sira sané ngewangi. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, grehasta, greha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sanggar raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, rauh mangkin sampun akéh wénten tempat pengolahan sampah TPS wiadin TPS terpadu utawi TPST antuk ngelola luu organik dados produk sané sida ngasilang jinah, sakadi pelet, cairan ekoenzim miwah sané lianan. Nanging produk sané kaasilang TPS inucap kantun kapiambeng pemasaran. Silih tunggil TPS sané mainovasi ring sajeroning ngaryanin makudang-kudang produk olahan saking luu organik, inggih punika TPS Sadu, sané kakelola Désa Sumber Tekaja, Kecamatan Denpasar Timur. TPS sané sampun wénten daweg warsa 2020, antuk jimbar 10 ara inucap, nyabran rahina nrima sawatara 6 kantos 8 ton luu, inggihan 60 kantos 70 rauh saking luu organik. Antuk selanturnyané, luu inucap kagenahang ring box-box penampungan, tur masemprot cairan khusus mangdané nénten mabo. Ring sajeroning sida ngolah antuk ngasilang produk sané ngasilang jinah sakadi kompos, briket saha bioenzim, ring pangolahannyané nganggén sistem biodrying, tur ngadungang sistem anaero sareng sistem aero. Saking luu organik sané wénten, sida kaolah kantos 4 ton dados metasadu. Media tanam puniki akéh karuruh olih kramané utawi ngambil gratis ring TPS. Selanturnyané, metasadu pacang kalimbakang ring Himpunan Desa Mandiri Indonesia utawi HDMI. Sadurungnyané, TPS Sadu taler ngasilang pelet utawi briket saking luu organik nanging kantun kapiambeng pemasaran. Nama kita ya TPS Sadu, jadi Sadu itu kepanjangannya sampah adalah uang. Kita mau maksimalkan semua sampah itu bisa kita jadikan uang. Artinya dengan kunci kita harus memilahnya. Jadi metasadu dari sampah organik itu pasti akan menghasilkan uang, dan anorganiknya seperti plastik-plastik yang ada nilai ekonomis, seperti PET, seperti kardus, kertas, omplong, emberan, itu jelas pasti bisa jadi uang. Madé Tirta ngawewehin, ring sajeroning ngolah luu plastik, pamasarannyané sayan mudah, mawinan sampun wénten sané numbas. Saking luu anorganik puniki, mapikolih kantos sawatara 2 yuta rupiah awuku, wantah luu residu sané nénten sida katampenin becik. Mawinan TPS Sadu durung madué mesin insinerator. TPS Sadu wantah madué mesin gibrik anggén milah miwah misahang luu organik miwah anorganik sané macampur. Asapunika taler, Perbekel Désa Sumber Tekaja I Gusti Ngurah Mayun maosang, ring sajeroning nes volume luu organik ka TPS, paikatan dané marencana pacang ngicén wantuan majeng krama nglintangin teba vertikal. Untuk ke depannya, ya, di samping untuk mengurangi volume sampah, khususnya organik, apalagi di TPA Suwung akan ditutup. Langkah kita, sudah kita menganggarkan lewat APBDes terkait masalah teba vertikal. Mungkin di tempat lain namanya teba modern. Berapa aja masyarakat yang minta, yang mohon, itu pasti kami kasih. Ngurah Mayun ngawewehin, pangolahan luu sayan dangan, yéning kramané madué rasa éling antuk milah luu. Punika mawinan, kaaptiang luu sané kabakta ka TPS sampun mapilah, mangda ngwantu para petugas TPS. Ekayana, Bali TV. Indik ngemit wewidangan Jatiluwih, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Caru puniki kamargiang risampun anaké alit menék beli. Matapah ngalih baos, mapandes utawi masangi. Krama antar Ketua Banjar Jakarta Selatan, PHDI Jakarta Selatan, para pinandita miwah tokoh-tokoh umat Hindu. Emansipasi miwah panyarengan krama istri saha anggén cangin punika wénten taler enem TPS sané kaayahin olih krama istri, inggihan ring TPS 6. Pamiarsa, ring tengahing sayan akéhnyané pawangunan akomodasi pariwisata sané mamurug ring wewidangan Jatiluwih Penebel Tabanan, polih uratian saking samian baga. Industri pariwisata Bali patut katampenin becik nglintangin prinsip dasar pariwisata budaya. Manut pangurati ekonomi pariwisata Jero Gede Sudibya, industri pariwisata wantah pinaka bonus, raris parikrama ekonomi miwah kabudayaan kramané, mangdané nénten katilarin ring sajeroning ngutamayang komersil pariwisata, nanging ring pamargin ritepengan mangkin, akéh baga pariwisata Bali dados kapitalis, inggihan pariwisata sané ngandelang para pamodal, wantah ngutamayang pikolihan, sané mawasana kaon ring palemahan Bali nyansan rusak, krama lokal sané nénten polih uratian tur ngreretnyané nilai-nilai budaya. Dané ngawewehin, pakibeh ring galah pungkuran pamréntah mangdané sida nglaksanayang revisi uger-uger industri pariwisata Bali. Tantangannya, para pemirsa, adalah, ya, tegakkan kembali kebijakan pariwisata berbasis kebudayaan. Kedua, tegakkan aturan hukum, terutama yang berkaitan dengan pengaturan tata ruang dan tindakan-tindakan yang untuk meminimalkan kegiatan kriminalitas. Kita sudah sama mengetahui, ya, pelanggaran terhadap aturan hukum perizinan hotel, restoran, villa, dan lain-lain. Ya, telah mengakibatkan terjadinya pembangunan investasi yang terlalu cepat. Terjadi kemacetan di mana-mana, bahkan sekarang sedang mengalami krisis sampah. Ya. Peringatan yang disampaikan oleh UNESCO terhadap kemungkinan dicabutnya daerah tujuan wisata Jatiluwih sebagai warisan budaya dunia hanya memberikan sinyal dan bahkan peringatan, wake up call, bahwa pariwisata Bali, industri pariwisata Bali mesti ditata ulang dengan baik. Yéning nénten wénten hukum sané pastika, tur rencana tata ruang sané becik, majanten pariwisata sané anut adung sareng palemahan nénten pacang kapanggih. Pikéling sampun kamedalang olih UNESCO majeng WBD Jatiluwih, sané dados galah majeng pamréntah antuk ngrerehang pamargi mangdané uger-uger hukum sida mamargi tuges. Andika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.